الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله. Allah pakor beci beci lak lak meherbani, ocimana meherbani. Allah pakor. Ham hotá gele añára fottóm hefzohánattún hefzohána foijjílam, hefzohánattún abar madrasa foijjí, madrasa foriyóre añára alem bonni, yáte tolebe elom así. Héntun sáte sáte añárattún areggúa Arkanor bútottún uggúa añárar Rohingya fonná buli hoi, añárar akabirin ólor bútottún, añárar murubbiyane ekram ólor bútottún, ziín niki añárar Moulana Hanif Rageb sáb, beci maruf mochúr, añárar torfóttun beci mochúr hásiyote eçé óile sini fare de, Bangladecór mazé sini fare de, Moulana Hanif Rageb sáheb, nawwarallahu markadahu, tar koborore Allah Rabbul Alamin nur loi bóri dók. Te tar beci mehénnot asé, ar beci mujahada kurbani goijjíl de uggwá manúic. Allah Rabbul Alamine rahám goijjé, korom goijjé, doya goijjé, muhábbot gorónor dara Allah more onoráre oinno elóm forónor sáte sáte aziya añárar Rohingya elóm buli hoiyóre añárar zubani elóm zibá asé, híbayó añáráre ki gorá giyé? Allah pak tabarak wa taala añáráre inor mazé mehénnot gorá giyé, Allah añáráre mehénnot goríbolla cómoi diyé, beci cúkuriya, alhamdulillah. Kiyólla hoilé añárattún nizor zuban no tákar dara, añárattún nationality no tákar dara, wotón no tákar dara, añárar zuban no zanonor dara, añára beci mahrum ói giyói, bettún cizottún añára mahrum ói giyói. Hétolla Allah pake añáráre ekkán beci rahám goijjé, korom goijjé, añárar murubbiyane ekram ókkole añáráre elóm ibá aní diyé, añárattún beci beci añárar murubbi ókkololla añárattún beci dua gorón sa. Kiyólla hoilé fottíkkán zubanor mazé, fottí zatottún Bormar mazé ekcó zat asé de, 36 zat. Ér bútore fottí zatottún fottí zator elóm tarattún asé. Añárar zatottún añárattún no udor no idor mazé hále añára sodor modor. Héndilla accílam de hálotor mazé aziya añárar murubbiyane ekram ókkole añárar ekká elóm aní diyé de, añára Rohingya buli hoitó no zanitam. Ér bútore aziya Rohingya elóm buli hoiyóre añárar ekká añárar zubanor mazé ze elóm asé, leká loi añára fora loi añárar samne aní diyé de yián añárattú beci kúci óon sa. Ere sáte sáte Rohingya elóm ziyán asé yián mazé óit fare fañs forik, sair forik óit fare. Ér bútore beci cúkuriya añára zibá niki, zibá añárar Moulana Janab Hozrotul Allam Alhaj Moulana Nur Muhammad Kullumi damat barakatuhum muddazillul aliya, tañí beci mehénnot gorónor dara, tará komiti bañdonor dara, tará mehénnotor dara aziya añára foijjonto aiyóre, zendilla sahabaye keram ókkole mehénnot goijjé de, aziya Arkanor zominor mazé aiyóre añára zendilla iman loire táki faijjí. Héndilla dur daraz zaga ókkolor mazé añárar murubbiyane ekram ókkole añárar language ibálla, Rohingya language ibálla mehénnot goijjé de, aziya añára foijjonto aiyóre ki gorí fari? Elómore añára hásil gorí faijjí, alhamdulillah. E elóm yián añárattún beci ki gorá foribó? Mehénnot gorí aró yá zendilla gorí hásil goijjí, héndilla añárattún baraha ar nizor fuaindóre yó nizor ustad boni fari, nizor nosolore añárattún cíkai faribólla ki gorá foribó? Kucíc gorá foribó. Héndilla añárar murubbi ókkole kucíc goijjé, añára faiyí. Héndilla añára kucíc gorí aró añárar nati futi, elo aba wa ajdad foijjonto, taki amar taki foijjonto elóm yián añárattú ki gorá foribó? Mehénnot gorá foribó, cíka foribó. Héndilla cíke dé tará sáte añára cíkai fari dé tará ki gorá foribó? Mehénnot gorí gorá foribó. Toi zendilla bidec tákiyóre tará añárar foórai gele, añárar Moulana, mane, Hozrotul Allam Alhaj Moulana Nur Muhammad Kullumi, Doin Mongol Doinor ziyán Kullum buli hoó, Kullumor zibá añárar Moulana Nur Muhammad sáheb damat barakatuhum muddazillul aliya, tañár háyator mazé Allah taalaye, mane háyator mazé Allah taalaye borkot ata goré. Toi añára hítarare zahábar banai, hítarar sáte añára beci dua goijjum. Ítaralla añárattú beci dua gorón sa. Salatul Hamsa wa Tilawatul Kuran, no októr mazé añárattú ki gorá foribó? Dua gorá foribó. Te añára yiánoré añára ki no goijjum, bel debati no goijjum, eénore elóm zeén añára goijjí, héndilla añára arekzonoré forai farim de héndilla, mehénnot or mazé dán mazé arettú táka foribó. Incállah no faittum de, sai añára incállah, elóm yián añára nize goijjí arekzonoré foraiyum buli sai Allar loi wada gorí incállah. Incállah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Toi añárattún elóm yián no aiccé age. Elóm yián añárattún aiccé, añárattún kodor gorá foribó. Toi beci durottún neelor dara, dur dara zaga ólottún, héndilla añárar huzur Musunittún, héndilla Kutub Alomottún, Baluhalittún, héndilla Zamtolittún, Sumulla Farattún, héndilla beggúne añára ki gorí? Neelor dara diyan di gurutto diyaré añára yián mehénnot goijjí de, aziya mojlis goríyaré añára onoráre ki di farir, murobbi ókkolor torfóttun onoráre añára ki dir, sonod di farir. Onorá zeén sonod loór, héndilla arekzonoré yó onorá sonod di farir, héndilla mehénnot gorá foribó. Incállah, bái, bendé óibo. Toi hotáre lamba no gorí, bari goríyaré, añárar Rohingya Arkani, añárar Rohingya zubanor, Rohingya Arkani, ei education board zibá asé, ei group ibáttun zibá añára elóm hásil goijjí, ei ibár nam táke fán, tarif táke fán, ibár baki táke fán, ta kiyamot ane wala, hub bohut baki táke de héndilla, añárattún ki táka foribó, bisar dana boniyaré, añárattún elóm yiánoré añárattún ki gorí fara foribó. Ar bái ata foóñsai diya foribó. Ballighu anni walau aya. Añárattú har ekzonor hámaka foóñsai diya foribó. Te asé incállah añára yiánor uore estekamot tákiyum, añára estekamotor sáte yiánor mehénnot goríyum. Incállah Allah taala añáráre kamiyabi torikar loi dibo. Añára to waz gorónor honó dorhar no, honó hotá hoi faribá, hoi faron de manúic no, onorá añáttu beci huzur alemor bútottu, onorá añár hotáttu onorá búl búl faddo dile añáre maf gorí diba. Incállah, añára ettún kóma sai. Toi ei hísabe, calendar program hísabe, onoráre añárar bái Háfez Muhammad Dildar Husen, tair torfóttun onoráre zin sonod, onoráre foraiyé hín sonod diya zaibo. Te aziya tarík óilde añárattún, 4 tarík, 3 mac, 2024. 4 tarík, 3 mac, 2024. Hijri óilde, mac óilde Caban, hijri óilde 1445 hijri. 1445 hijri, aziya Cabanor 22 tarík. Cabanor 22 tarík, 1445 hijri. Te aziya onoráre, onorá ustad ókkolor torfóttun onoráre ki dibo? Sonod diya zaibo, onorá inor ki rakíba, kéyal rakíba. Zodi ekdom mecin saijje faní sudinna danor mazé, mecin saijje dile zur haçi no dile ki no za, faní no za. Onorá ustad loi somporko goríba, ustad loi taalluk rakíba, gurub loi taalluk rakíba, Allah onoráre kamiyab goráibo. Ustador naformani hoitó yián honó somot madrasar uore no gorí, ehón no goijjum. Ze honó uggwá alim uggwá bafori, mane, ki diye ar ustad. Ustador lehaz rakí, hé sombonde añára ki goijjum? Háyatore guzariyum. Incállah, ejendar mutabek, añárar torfóttun onoráre sonod diya zaibo de, bútottun, onorá aiyóre, zon zone aiyóre sonod loi loiba. Ek nomboror mazé, janab Moulovi Roshidullah sáb, Háñcurata, ar Háfez Dildar Husen sábor torfóttun sonod diya zaibo. Cúndor gorí, incállah. Ebe óilde, huzur, ebe óilde Musunittún aiccé, ar janab Moulovi Roshidullah sáb, ibar nam Háñcuratar, Bormar mazé Háñcuratar mazé zaiya. Alhamdulillah, thík asé. Te ar uggwá dui nombor mazé, mane, ar janab Alhafez Hamid Husen sáheb, Barengar dil, Bormar mazé táke Barengar dil, ehón táke Zamtoli kemp 15, dui block or mazé. Alhamdulillah, mashallah. Barengar dil gora Hajiriya. Hafez Muhammad, Hafez Hamid Husen sáb, Barengar dil. Mashallah. Thík asé. Ar uggwá óilde, ar janab Moulovi Habibur Rahman, janab Maulana Habibur Rahman sáb, Merulla, Mondur Doini, Merulla mazé táke. Macállah. Janab Moulovi Habibur Rahman sáb, añárar Hafez Muhammad Dildar Husen sábor torfóttu sonodor 2000. Alhamdulillah. Ar uggwá óilde añárar janab Maulana Faiyazul Islam, Faiyazul Islam sáheb, Bormar ঠিকানা óilde Andang, Bormar ঠিকানা óilde Andang, zibá añárar Muhaddisuz Zaman, Fodilatul Sheikh, Hozrotul Allam Maulana Abdul Majid sáb, damat barakatuhum mudda zilluhul aliya, tar beta. Alhamdulillah. Añárar Maulana Faiyazullah, Faiyazul Islam. Macállah. Ar uggwá óilde Moulovi Khairul Amin sáb, Moulovi Khairul Amin sáb, Morikkam, Mondur uttore, Morikkamor Moulovi Khairul Amin sáb. Macállah, macállah. Ji, alhamdulillah. Ar uggwá, ar janab Maulana Enamullah sáb, janab Maulana Enamullah sáb, zibá Borgiabil, Mondur uttore Borgiabil, Mondur uttore Borgiabilor. Macállah, macállah. Thík asé. Ar uggwá óilde Al Azizul Kader, Talebe Elom Monzurur Rahman. Azizul Kader, Talebe Elom Monzurur Rahman. Mondur Doini Silhali, Mondur Doini Silhali. Macállah, macállah. Há, macállah. Ar uggwá Talebe Elom Azizul Kader Muhammad Hubaib, Muhammad Hubaib. Talebe Elom Muhammad Hubaib. Mondur mazé añárar Borma Arkanor Nondahalir, Bormar Arkanor Nondahalir, Nondahalir. Macállah. Ar uggwá Azizul Kader, Talebe Elom Anwarul Islam, Azizul Kader, Talebe Elom Anwarul Islam, Mustafiz Fara, Mustafiz Fara. Macállah, macállah. Há, alhamdulillah. Aiyóre, aiyóre mosala system gorí baade to system gorí. To khair hoibo. Ar uggwá óilde Talebe Elom Azizul Kader Abdullah, Talebe Elom Azizul Kader Abdullah, Mondur Nolbinna, Mondur Doini Nolbinna. Macállah. Ibá Mastor Mahmud Ali, Mastor Mahmud Ali sábor nati. Macállah, macállah. Mondur Nolbinna, Noyapara Mahmud Ali sábor, Mastor Mahmud Ali sábor nati. Ar uggwá Talebe Elom Kamal Husen, Talebe Elom Kamal Husen, Silhali, Mondur añárar Arkanor Silhali. Macállah, macállah. Macállah, mabrur. Ar uggwá óilde Janab Moulovi Abdul Mannan sáheb, Maulana Abdul Mannan sáheb, Boguni, añárar Busidong hárir, añárar Mondu, ar Mondu Arkanor Busidong zin asé, ziyan asé, Busidong, Mondu, er bútore Busidongor Bogunir Badga, Badga farar. Macállah. Ibá uggwá dóñr alem. Macállah, Allah taala ibá uggwá madrasa fora de, uggwá boro alem. Aijja ibá aiyóre, aijja ódde Rohingya elomor kodor goríyore, añárar zuban hásiyete, mane ze, añárar janabe aiyóre, alhamdulillah, elomor kodor goríyore, ódde sonod hásil goijjé. Macállah, Allah taala hayat daraz gorouk. Ar uggwá